Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Anga da·alde ia gonggring jak pi·na i·baa, jade gonggringni agana, diba saobarangde me·konchek ineba agana, jade gonggringni jakkalronga. Da·o ia, da·o ian skanggipa gonggring pi·e nina i·baa, cha·na skani gimin. Ia. Raba ritimengaha, ade ritimkujokon isin achim. Ritimengaha ian da·osa. Maba pi·e nina i·benga ia chikode. Ian chingni nok ka·mao donga, chingni nokde kosako. Maba chingni nok ka·mao donga, iade gonggring. Mabade ianiko chinga anga pi·na i·baa cha·na skani gimin. Da·ode ia pi·manjok, ong·aignok. Da·ode iako nokchi ra·emina, baji cha·aignok. Demna, nisenggipa sakantikon mitela.